Faafeiloai atu i lau maimoa faafofoga i luga o le alaata o le TV Talasi ma le Leitio Talaave i le Aso Tofi lenei ua tatou aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Alo mai ea o tatou tala nei mai Samoa, aua foi lau maimoa faafofoga. E muamua atu tatou tala, o lo o galulue malosi le Matagaluega o Alamanuia ma Leipa ma le Faalapotopotoga o le SAME, po o le Samoa Association of Manufacturers and Exporters, i le tuufaatasia o se polokalame faatauvaga pisinisi o lo o gaosia oloa ma auina atu i fafo. Na taua o le taua o lenei fuafuaga e amanaia ai le sao taua o i latou o lo o pagatia i le gaosia o oloa i totonu o Samoa ma auina atu i atunuu i fafo, e le gata o le maua mai o seleni mo o tatou tagata, ae o le maua foi o galuega mo i latou o lo o faafaigaluegaina ona o le gaosia o ia oloa. O lenei polokalame sa amatamea ai le SAME, ma o lo o fuafua nei le tufaga faailoga lea ia Aperila o le tausaga nei. O lenei polokalame o lo o i ai le lagolagosua a nisi o pisinisi tumaoti faapea ai ma le Malo o Samoa. O le taimi nei, ua tuuina atu la le galuega o le iloiloina o pisinisi i le Matagaluega o Pisinisi Alamanuia ma Leipa, e le o toe aafia ai le SAME, ina ia mautinoa e amiotonu le filifiliga o pisinisi ua tatau ma onomea i ai le faailoga taualoa ona o la latou auaunaga ma le tautua, e le gata mo le manuia o tagata lautele i le gaosia o oloa auina atu i fafo, ae o le faatuputupulaia ai o le atinae o Samoa. I nisi o tala, ua ioe le alii o Taoa Faraimo-Filo i le totoina o le silia ma le 10,000 laau marijuana. Na toe tolaulauina mai e le alii Faamasino Sili ia Tiavaasue Patu Falefatu Sapolu le aofaiga o ia laau i moliaga, lea e tusa ma le 9,454 fatu laau, ae 348 laau laiti. O lo o molia foi le alii i lona umiaina o se auupega e le i laiseneina, ma isi auupega e 4 o mea tau laau malosi lava. Sa taofia lava lea alii i le vaavaaiga a le Faamasinoga o Fualaau Faasaina ma le Ava Malosi i le Aso Gafua o le vaiaso nei. O le isi toatolu o lo o masalomia, e i ai le alii o Tanielu Faraimo ma Filipaina Faraimo Filo, o lo o tetee i laua i o la moliaga o le totoina o marijuana, ma o le a tutulai i le aso 28 ma le 29 o Iuni o le tausaga nei. O le toatolu lenei na pueina mai se osofaiga a leoleo i le afioaga o Satapuala i le aso 11 o Ianuari o le tausaga nei. O le a totogi atu nei e le kamupani o le Digicel Samoa le 25 miliona tala i le Samoa Submarine Company mo le faaleleia o lana auaunaga e ala lea i le siitia o le tulaga o le televave o le initaneti i le mamalu o le atunuu o lo o faaaogaina le auaunaga a le Digicel. O ananafi lea na saini lima ai le Taitaifono o le Samoa Submarine Cable ia Leiataua Eldon Codinet ma le pule o le Digicel ia Farid Mohamed, e aloaia ai le 7 tausaga o le faapipii atu ai o le Digicel i lalo o apaapa o le Samoa Submarine Cable. Na faaalia e le alii pule o le Digicel o le taua o tagata o lo o faaaogaina la latou auaunaga, le mafuaaga ua ala ai ona faia lea tulaga, ina ia mautinoa e faamalieina le 98% o le atunuu o lo o faaaogaina la latou auaunaga, ma ua polomisi mai ai foi ma Mohamed o le a vave ma taugofie le auaunaga a la latou kamupani pe a maea ai ona faapipiina atu i le Tui Samoa Cable. Ae na faaalia e le Taitaifono o le Samoa Cable o le fiafiaga ona o lea ua faatasi atu se tasi o kamupani ua leva o lagolagosua i lea atinae a le atunuu, ma o lo o i ai foi isi kamupani o lo o ua fuafua le faapipii atu i le uaea o fesootaiga a le atunuu. O se fiafiaga ona o lea ua faamaonia ai le polomisi a le Tui Samoa na fai ina faatoa taumafai le Malo e faia lea atinae mo le manuia o tagata uma o lo tatou atunuu. Ma le tala mulimuli, ua faailoa mai o le aso 22 o Mati o le a malaga atu ai le alii faiaoga ulu o le Au o le Manu Samoa 15, le afioga ia Fuimaono Titimaea Tafua. O lo o faatali mai le fisio a le au la te toalua e faatamilo i Europa, e muamua i Farani faatoa o ai lea i Peretania. O le mafuaaga o lea malaga, o le siakiina lea o tama taaalo a le Manu Samoa ia o lo o maua konekarate i atunuu ia, ina ia mataituina le malosi o tama ma faailoa i ai le polokalame a le Manu Samoa, atoa ai ma aso e tatau ona oo mai ai i Samoa nei. Na taua ua mafua ia tulaga ona o le tele o tama e oo mai i le ogatotonu o le tausaga e unfit, pe le o maua le malosi e tatau ona i ai mo le faatinoga o taaloga. Talu ai, o le umi e i ai taaloga a kalapu nei, o Mati, a lelei lava le tulaga o latou au, e oo atu ia Aperila po o Me e fai ai suega siamupini ai ia au. Ae afai e uma ia Mati, O le taimi la lea e tafao mai ai lava le tama taalo, faatoa aliali mai Samoa ia Iuni, lea e fai ai taaloga. E matua le maua lava le malosi e tatau ona i ai, ma o le isi la lea tulaga o lo o vaai ai le faaletonu o le tatou au le Manu Samoa. Pei ona silafia, e fa au ia sa tilotilo i ai mo le sueina o le agavaa ai o le Manu Samoa e taaalo i le ipu o le lalolagi 2019. O ia au e aofia ai Romania, Portugal, Russia ma Spain. O le taimi lenei, ua aveesea Russia ona ua le agavaa pe a ma le lua a latou faiaina. Ona totoe mai ai lea o au nei o Portugal, Spain ma Romania. O se au o ia au e manumalo, o le a taaalo lea ma le Manu Samoa i le aso 9 o Iuni i fafo. Ona toe taaalo lea ma le tatou au i laueleele o Samoa i le aso 23 o Iuni lava o le tausaga nei. O aiaiga o nei taaloga e lua, afai tatou te manumalo uma ai, o lona uiga ua agavaa Samoa e taaalo i le ipu o le lalolagi. Ae afai e malo i le isi taaloga ae faiaina i le isi taaloga, o lona uiga o le a tilotilo loa i sikoa ma ai e faatusatusa ma maua ai loa le au e alu. Afai e le manumalo i le auala lea, e i ai foi le isi auala e mafai ona ui ai le Manu Samoa. Peitai o lo o naunau lava ia tatou suipi i le auala lea, ona e foliga mai e manaia le Pool A lea o lo o fuafua e agai i ai Samoa pe a manumalo mai i le taumafaiga lea mo le ipu o le lalolagi. Na taua foi, ua toatele tamaiti ua fiafia mai i le tatou au, aemaise ai foi nai tama mai Niu Sila lea sa olo peleki muamua, lea o lo o tatalo pea ia sui le Tulafono ma agai mai e taaalo mo Samoa. O lo o galulue faatasi foi le Manu Samoa 15 ma le au taitoafitu o le tatou atunuu, aua e pei o le au taitoafitu lea o lo o agai mai i totonu tamaiti mai fafo. Afai e talia le tatou au taitoafitu tamaiti nei, e tusa ma le 3 taamilosaga e taalo ai le tama, ona faatoa mafai lea ona ulufale e taalo ai le Manu Samoa 15 a le atunuu. O ia tulaga uma na taua, o le mafuaaga lava o le lelei o taumafaiga a le Manu Samoa talu ai nei, ona o le toe aumaia lea e Fuimaono o le aganuu e pei ona masani ai lo tatou atunuu, e ala lea i le lotu ma faia talanoaga e faamalamalama i tama taaalo le aganuu a Samoa i mea nei o aumasii e tapuaia ma saunia lelei, e le o se mea e taaloalo ai se isi. Tala ia o le Aso Tofi maua atu mai le tatou atunuu i Samoa nei, aua foi lau maimoa faafofoga i luga o le alaata le TV Talasi ma le Leitio Talaave. Ia, faafetai tele maimoa mai, i ai le talitonuga o lo o faamalieina ia lau maimoaga i le tatou alaata, ae o le a toe maua se faaopoopoga o tatou tala i le aso a taeao pe a pule alofa le Atua tatou te aulia. Ae mo le aso o mai na vai mai Samoa nei, soifua ia.